Kuritov, Kaspar Rõõmussaar, Aleksandr Musoliitin, keskpool kaitses ja sealt mängitakse hästi tapivasti. Demidov on seal ja veel Veliev ka tuleb. Nõmme United ise ei ole just kõige suurem palli kaotaja, kui siit Kauber läheb. Kauber näeb ka trahvikasti, sõber on olemas, Kauber sealt läheb ise, Kauber läheb, Kauber lööb ja on Merit sees. Nii palju kui neid on, vaatame kuhu siis see kord nüüd madalalt ette posti ja sealt lastakse nii mitu korda läbi see pall ja mida seal tehakse, Merit sõtab uuesti selle palli. Nüüd jälle Kauber on see mees, kes peab tulema seda palli väga-väga madalale küsima ja siit on hea variant tulla nüüd, tuleb löök ka, aga sealt ikkagi võitlemas. Ja siit Demidov uuesti, Demidov läheb, lööb ka ja sealt ei ole suutnud Nõmme United kerget sellist Pärnu passiivsust, kui nii võib öelda, ära kasutada. Siit näidatakse, et tuleb üks lisaminut, siit tuleb Demidov, kes lööb ja on esimene olemas. Demidovi ebaõnnestunud löök saab seda rikošeti, tundub, et Pärnu vapruse meestest ja värava saab endale kirja ei keegi muu kui Mihailo Plokotniuk. Ja nüüd minnakse korralikult selgelt ründavad mehed Rõõmussaar palliga. Rõõmussaar nüüd läheb ise kesket läbi, ruumi on palju ja sealt veel edasi ja 2-0! Uinutati natukene ja siis Rõõmussaar tuleb, purjetab rahulikult keskelt läbi, annab selle söödu edasi ka ja sealt Nõmme United läheb seda mängu 2-0 juhtima ja praegu on Pärnul vaja kindlasti midagi nüüd ette võtta ja välja mõelda. Ja nüüd antakse korralikult keha, seal Rõõmussaar kukub pikali, tere tulemas Premium liigasse. Oled siin olnud ka, peaksid teada, kuidas siin asjad käivad ja milline löök siit tuleb ja... 1-2 Pärnu tuleb siit tagasi ja lööb selle värava ei keegi muu kui Enrico Veensalu. Oma 161. Kohtumises lööb ära oma 13. Premium liiga värava ja kolmas värav sel hooajal. Ja sellega kohe annab tänasesse mängu ja vunki jälle juurde. Ja Henri Leoke siis... Tuli mängima 14. Premium liiga kohtumist ja tuleb veel üks peale löök ja väga selgelt ründav ja selline aktiivne mängumees vähemalt selle eelmise kaljumängu pealt vaadates. Sealt tuleb peale löök ja palliga. Kas Vain hakkab ise nüüd ette ka võtma? Ei ole kellelegi kohe panna. Sealt tuleb peale löök, aga Leoke selle... On ruumi nüüd tulla, kas tuleb abi ka või läheb ise lööma. Sealt võib ise ka lüüa, ruumi on, lööb, aga lööb ikkagi mööda siit. Rõõmussaar jääb pallile ette. Ja tuleb veel üks klaarimine. Ja läbi ta on. Nõmme United võtab siit oma esimese võidu koduväljakul Männiku staadionil.